Peureulée bacut ulôn tuan menyampaikan nyang menyangkut dengan kepergian geutanyoe. Teknis kepergian, insya Allah, akan sampaikan di mutawif. Tapi nyang peureulée geutanyoe bak malam nyoe, karena tanyoe tinggai siuroe teuk singoh di nanggroe Madinah nyoe, di nanggroe mulia nyoe, peureulée sebelum geutanyoe tabeurangkat keu Makkah, nyang insya Allah geutanyoe akan tabeurangkat Makkah uroe Senin beungoh. Jadi, sebelum geutanyoe tatinggai nanggroe Madinah, na hal-hal nyang harus talakukan nyang merupakan nyan sunnah bagi geutanyoe, terutama watée tanyoe tatinggai Madinah, nyang sunat bagi geutanyoe untuk tawadak dengan Nabi. Nyoe meunyoe na sempat neutamong keulayi untuk talakée idin bak Rasulullah, nyoe tagisa u nanggroe, sebelum tagisa u nanggroe, tatamong Makkah lé untuk melaksanakan ibadah umrah. Ya, meunyoe memang han trok bak teumpat lagée biasa di luwa masjid atau dengan makam Rasulullah nyang tasaleuem, tameudoa, sehingga geutanyoe bak uroe Senin hana lé sibuk dengan hal-hal nyang meusangkut paut nyang na di sinoe di Madinah. Ukeue tacok keuseumpatan malam nyang lagée nyang ka biasa beurangkat untuk geutanyoe taziarah Rasulullah untuk tawadak dengan Nabi. Kemudian bak uroe Senin, insya Allah meunyoe hana halangan, tanyoe poh 9, jam 9. Jam 9, tanyoe ka tatinggai nanggroe mulia nyoe, nanggroe Madinah, nanggroe Nabi, untuk menuju Makkatul Mukarramah. Jadi, karena tanyoe tabeurangkat dari Madinah, tanyoe miqat untuk taihram di Bir Ali atau Zulhulaifah. 7 kilo atau 6 kilo dari kota Madinah. Sebelum geutanyoe trok u Bir Ali, ya, sunat laju tamanoe ihram tanyoe di hotel masing-masing supaya bék sibuk lé watée trok u miqat. Jadi watée trok u miqat, tanyoe ka langsung untuk taseumayang sunat dua rakaat sebelum ihram dan langsung taniet ihram. Nah, jadi manoe jih di hotel, mandi di hotel untuk mempercepat. Pakai pakaian ihram di hotel. Sehingga watée ka trok u hotel hana sibuk lé geutanyoe dengan manoe, dengan pakaian. Jadi trok u masjid di Bir Ali, tinggai tanyoe talafaz niet, tapasang niet untuk ihram umrah. Lagée nyang ka pernah neumanasik di gampông, sekedar malam nyoe taulang peue nyang ka pernah tameurunoe idéh di gampông. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik Allahumma labbaik. Nah, maka na payah kan? Nyang lôn rasa nyan, banmandum nyoe ka paham, ka mengerti nyan. Ya. Dan mungkin dengan kondisi uroe nyoe berbeda dengan tahun-tahun sebelum jih. Meunyoe, mungkin meunyoe thon-thon nyang ka awai, kadang jeuet lheueh-lheueh goe tajak umrah. Nyoe hana teuntée, hana teuteungoh lom. Mungkin sigoe kadang teuka, maka beupaih that. Dan beutingat trok keunan beuna niet, bék lewat. Meunyoe lewat miqat tanyoe hana taniet, meunyoe gohlom trok kadar musafah kasar, wajéb ulang lom u miqat. Meunyoe ka lewat musafah kasar, nyan hana ulang lé. Tanyoe teutap ihram, payah bayeue dam. Ya, raya urusan. Ha, jadi harus hati-hati. Memang watée ka trok u Bir Ali, hinan niet ihram, beutingat nyan miqat bagi geutanyoe karena tabeurangkat dari nanggroe Madinah. Ya. Dan seulama watée lam ihram nyan, watée ka lheueh taniet ihram, nyan harus tajaga hal-hal nyang geularang geutanyoe seulama lam ihram. Ka lheueh pernah neumanasik, peue-peue hal nyang geularang lam ihram, watée droeneuh ka neuniet ihram, nyan bék na hanjeuet pakai lé pakaian-pakaian nyang meunucop bagi ureuëng agam. Jadi, taleupaskan mandum pakaian-pakaian nyan sigohlom taniet ihram. Trok bak luweue dalam nyang biasa tuwoe ureuëng agam. Hana jeuet na lé lé saat. Teuka teungoh lam ihram bék na lé ata nyan. Meunyoe mantong pakaian meunucop, nyan keunong fidyah. Ka. Ureuëng inong jeuet pakai, gobnyan han jeuet tôb muka. Ureuëng agam han jeuet tôb ulée. Ya, kacamata bri peureulèe mantong, biar raya that. Nyoe ka teutôp muka, nyang ka keunong fidyah. Ha, jadi, jiôh that tabeudôh dari nan droe tajak keunoe. Dan ata trép-trép sigoe nyoe, memang wajar tuwoe terkadang-kadang. Maka peureulèe tapeuingat dan saling mengingatkan untuk supaya ibadat geutanyoe sah secara syariat. Ya, beusah lé meuntée. Makbul indallah. Nyang penting beusah lé. Meunyoe hana sah, kiban cara na makbul mah. Geuyue mé breueh, tamé batèe, tanyoe tapeugah teuk nyoe meudeutueng balum dong. Lah, di dalam asoe batèe, ya. Tapi meucit breueh. Mana na hana paih tu sapo, neutueng lé Allah nyoe. Ya, ata hana paih tu, neusempurna ya Allah. Nyan na cara. Sampai rusak, rayeuk-rayeuk that. Ya, jadi, nyan harus tajaga, bèk na pakai pakaian nyang meunucok bagi ureueng agam, dan bèk tôp ulèe bagi ureueng agam, bèk tôp muka bagi ureueng inong. Kemudian nyang keudua, bèk pakai lé bèe-bèe, minyeuk-minyeuk wangi, ya. Keunong fidyah, meunyoe tapakai teungoh lam masa ihram. Meunyoe pakai, pakai gohlom ihram. Ha, teuma, bèk niat cilet-cilet bak ija, kan, nak pakai ija saban je untông. Ya, kan? Ha, oh nyan, bèk teuleuet ulèe, koh ôk, koh ukèe. Lam masa teungoh ihram nyan. Keunong fidyah. Meunyoe lhèe ôn ôk sigoe tatarek keubeuet, nyan saboh kamèe. Ha, ka lom 400 riai tu. Ha, teungoh lam ihram, hanjeuet meukawen dan hanjeuet peukawen gob. Meunan rencana meunikah lé ihram tu. Meunikah hanjeuet, peunikah gob pih hanjeuet. Teungoh lam masa ihram, hanjeuet poh-poh binatang. Ya, meunyoe hana salah ulôn tuan, nyang larangan lam ihram nyan na tujoh macam, lagèe nyang ka pernah neubeuet-beuet, manasik di gampông, nyan beugöt teuingat neukeulayi. Nyang hana teuingat lôn keulayi nyan. Supaya bèk rusak ibadat geutanyoe seulama masa lam ihram. Ikuti lagèe arahan mutawif. Peue nyang ka geupeugah lé mutawif lam peurjalanan geutanyoe, supaya tanyoe bèk na masalah. Perbanyakkan talbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Lagèe nyang ka pernah geutanyoe belajar dalam manasik. Ha, seulama geutanyoe lam peurjalanan dari Madinah keudeh u Makkah, peuleueh talbiyah. Ya, jiôh peurjalanan tanyoe leubeh kureueng 4 jeuem siteungoh atau 5 jeuem lah. Ka takoh keu istirahat deungon. Meunyoe tabeurangkat poh 9, insya Allah leubeh kureueng tanyoe poh 2 atau siteungoh 3 ka trok Makkah. Na keuseumpatan mantong teuga adak jeuet taseuleusaikan umrah di bak uroe nyan, supaya ngat seuleusai. Oh, na ureueng-ureueng nyang leumoh dari kalangan geutanyoe jamaah kadang-kadang han ék istirahat ilèe. Pajan ék, eunteuk tajak. Malam, malam tajak. Singoh, singoh taseuleusaikan. Bèk tapaksa. Tapi meunyoe ék leubeh göt, seuleusaikan. Ya, jadi ka seuleusai geutanyoe umrah lagèe nyang ka tarencanakan. Niet geutanyoe dari gampông untuk melaksanakan ibadah umrah, ya, mudah-mudahan bèk na masalah. Jadi lagèe nyan ka trok Makkah, taikuti arahan mutawif, na teuga geubri lé Allah, langsung geutanyoe menuju Masjidil Haram, geupandu lé mutawif eunteuk, ya, langsung u Baitullah untuk dilaksanakan rukun nyang keudua, yaitu tawaf, tawaf umrah. Ya, jadi, meunyoe beugi nyang hana kuasa, nyan bèk ilèe jak. Oh, kadang-kadang na keusanggupan, tapi hana keusanggupan untuk jak keudroe ngon dapa. Jak lagèe jak jamaah biasa. Nyan neulapor. Neulapor ngon keusiapan kuda roda, tapi mungkin meunyoe nyang memang hana soe nyang bantu beutulak, nyoe payah tajok bak mutawif, atau toh nyang diarahkan lé mutawif, tapi nyan payah tabayeue. Ya, padub nyan hana lôn duduek untuk mungkin na penjelasan bak mutawif. Nyan bah. Nyan nyang ka biasa lagèe beurangkat. Nyan tujoh goe untuk tawaf, seuleusai tawaf tujoh goe. Nyan doa lagèe nyang ka na lam manasik, tujoh goe untuk sa'i. Ya. Jadi, sama-sama tameusapat bèk gadôh ngon, memang nyoe takalon suasana karena baru ban-ban lagèe nyoe dah ramé. Ya, ramé di Mekah, ramé di Baitullah. Tapi hana buku, insya Allah, lagèe ramé Nabawi cit. Ya, yang kebersamaan, saling mengingatkan, ngon tajaga nyang tuha beuna perhatian keu ureueng muda, nyang muda beuna perhatian keu ureueng tuha, ya, insya Allah mungkin selamat dan hana persoalan, insya Allah. Lagèe nyang ka berjalan bak uroe nyoe, bak malam nyoe, inoe hat ka hana lom na nyang na masalah. Mudah-mudahan, man masalah-masalah buet nyang biasa. Teungeut di seumeujid, kadang tuwoe lé pintoe sigoe-goe. Am teuka silop, nyan baki cit teuma geutanyoe ramé. Nyan, teungoh ka teulat tawoe, ka hana lé bu. Nyan, na bahagian nyang malam nyoe teulat woe ka tanggu lé mah. Cuma na bukan sesuatu. Nyan, dari poh sekian ke sekian, pajoh makanan. Maknanya teulat tawoe beutôi. Mukhalafah lagèe biasa. Nyan, ya. Nyan, biasa, ya. Nyan, ka hana hinoe, minta apa laén. Nyan, meunan cit adat ureueng Mekah tu. Nyan, leubeh kureueng cit lagèe sinoe. Cuman, buet leubeh brat idéh. Nyang hinoe dia tajak u masjid, tajak berjamaah, tajak bak raudhah, tajak bak ziarah Nabi. Nyan, tapi meunyoe Mekah, nyan ka pokok melaksanakan ibadah umrah, rukon ubena rukon umrah mandum di Makkah selain daripada niet ihram di miqat. Karena tanyoe ka beurangkat dari Madinah, miqat jih di Bir Ali. Ya, jadi meunyoe ka trok Makkah, nyan lagèe ka ahli Makkah. Meunyoe na keuseumpatan geubri lom teuk, jeuet tajak umrah. Tapi meunyoe hana keuseumpatan, kadang tiga sagai, karena suasana mantong suasana corona. Nyoe keu nyoe phon laju, nyoe keu nyoe keu sineuk. Maka jih penting that. Ya, ka, teuma kamoe nyang mantong dalam keadaan kuto, niet laju ihram lé. Trok keudeh di Rabuleuen tu. Ya, masalah niet hana peukara jih. Ya, sabab meunyoe neulewati ju hana niet ihram, payah bayeue dam ureueng droe. Makin-makin cit payah bayeue dam. Ya, keu taniet ihram ju deh. Man trok keudeh han jeuet tatawaf, tapreh dam habéh. Pajan nyan habéh. Maka na watèe nyang limong uroe teuk nyang habéh. Uroe-uroe akhé ka habéh itu. Insya Allah tameudoa meurumpok mandum. Nyoe bagi nyang halangan. Ya, bagi nyang halangan, ihram tetap lagèe ihram laju. Niet ilèe. Masalah han jeuet tatawaf, itu tak kira. Ya. Nyang sabab nyang han jeuet bagi ureueng nyang kuto tawaf. Nyang laén jeuet. Teuma hana mungken tapeubuet laén karena hukum harus tertib. Tawaf ilèe. Ha, habéh tatawaf, ka lheueh tujoh goe keulileng, seumayang sunat tawaf dua rakaat lagèe biasa, baru tajok, baru geutanyoe tasa'i. Ha, baru geutanyoe taberjalan u Bukét Safa. Hana jiôh, lagèe nyang ka biasa, lagèe nyang ka tameurunoe, eunteuk geuarahkan lé mutawif. Sa'i baina Safa wal Marwah. Safa Marwah sigoe, Marwah Safa sigoe. Bèk Safa Marwah, Marwah Safa sigoe. Jih 15 goe dia. Padahai nyang di tujoh, ka leubeh dari buet. Mat na keujadian, na bu. Ya, maka jih tengok bèk rôh lam keujadian nyan. Safa, Marwah, Marwah, Safa. Nyang keudua goe. Safa, Marwah, Marwah, Safa. Keudua goe. Ha, ini tinggal beuna tujoh, tujoh goe. Ya, na payah niet lom. Sunat taniet. Teukeudi hana taniet, hana peue karena ka tamong lam niet nawaitul umrata bunoe. Nyan rukon bagi umrah. Tawaf rukon bagi umrah. Oh, taniet lom, jeuet. Lagèe rukuk seumayang, sujud seumayang. Na payah niet bak rukuk, hana payah niet. Pakon? Karena lam takbiratul ihram, lheueh seumayang peureulèe lheueh peurakaat nyang ka rukuk, ka sujud dalam. Ada takheun nawaitul umrata wa ahramtu biha, nyang ka hinan tawaf, kana hinan sa'i. Nah, ya. Nyan bah. Tawaf, sa'i, lheueh ka sa'i tujoh goe, baru geutanyoe ka peunteng u, ka tahlul. Koh u. Ureueng agam sunat krut u. Ureueng inong koh dan bèk krut ureueng inong. Ya, ureueng agam sunat, sunat cuku. Ya, Nabi lhèe goe meutuah ureueng cuku. Ya, ya. Ya, kesempatan gèt. Sabab siôn trok nyan jeuet kafarat dosa. Ulôn nyoe deuh. Ulôn nyoe deuh ka desya nyoe. Ubah uk teungoh hari nyoe. Ya, paling kureueng jeuet jimeudoa, jeuet keu kafarat, kafarat dosa. Nah, maka oleh karena demikian, dalam kesempatan nyang gèt nyoe, tamanfaatkan watèe. Setelah geutanyoe melaksanakan umrah, ka lheueh tasa'i, ka lheueh tahlul, taperbanyak ibadah. Berjamaah, tabaca Quran, zikir-zikir, banyak selawat di Masjidil Haram. Ya, karena nyoe suasana hana reunoe. Kadang-kadang buka, kadang-kadang itu. Lagèe Madinah itu. Jadi, hana trép di Makkah. Makkah 5 uroe. Makkah 5 uroe. 5 uroe nyan tamanfaatkan beumaksimal. Ya, walaupun lam celah-celah nyan na ziarah-ziarah, tempat-tempat bersejarah, ziarah u Arafah, ziarah kadang u, meunyoe na geubijak lom, u masjid-masjid nyang terdekat nyang na di kota Makkah. Ya, nyan pun meunyoe na kesempatan dibuka, na dibri peuluweueng, itu jeuet tajak ziarah. Ya, meunyoe hana, ka perbanyakkan ibadah di Masjidil Haram. Ya, ya. Saboh rakaat seumayang di Masjidil Haram, saban lagèe seumayang teurhitong ribèe rakaat di masjid laén. Ya, baik that keulebihan. Maka jih bèk tasia-siakan watèe. Bèk le muwat-wat lam pasai-pasai. Lam pasai sambilan woe mantong, sambilan jak. Tetapi cok watèe khusus tinggai di jamaah, jak u pasai. Nyoe lôn lakèe meu'ah lé that. Mudah-mudahan lam jamaah tanyoe hana nyang meunan. Dak na, adak na, dak muwat-wat pasai nyan sambilan, kon bibita. Ya, mudah-mudahan meunyoe lagèe nyan. Ya, sabab watèe cuma 5 uroe. Ya, peuleueh zikir, peuleueh ibadah lam Masjidil Haram. Meunyoe na geubri keuseumpatan untuk taumrah lom, tajak lom. U Tan'im, Masjid Aisyah, apabila dibri keuseumpatan untuk jeuet. Tapi lôn deungoe, sang han jeuet dah. Sang han jeuet sigoe dah. Ya, teuma hana teuntèe kadang beureukat doa tanyoe ramé-ramé, bantu tanyoe keuneuk kaji kadang lom. Ya, bah tajak lom. Tajak umrah lom, umrah keudroe. Umrah keu ureueng syiek, meunan geuyue, meunan geuh syiek. Ya, ya. Nah, meuhana tapi lagèe biasa. Karena le that keulebihan umrah dalam Ramadan. Ya, ya. Sigoe taumrah lam buleuen Ramadan. Ya, saban lagèe peundengaran peugah Nabi, ka dihaji sigoe ngon Nabi. Sigoe tapeubuet umrah lam buleuen Ramadan, saban bandingan jih lagèe tapeubuet haji sigoe ngon Nabi, bersama Nabi. Kan mudah, ya. Ya, keuseumpatan geuh Ramadan awak nyoe. Ya, ya. Jadi, nyan penting. Óh lheueh nyan, han ék taibadah laén, taseumayang pih han ék. Tamong lam Masjidil Haram, ngieng Ka'bah mantong. Ya, tangieng u Baitullah nyan, geupeuamphon dosa lé Allah. Ya, dan geuhasar tanyoe uroe akhirat lam golongan ureueng-ureueng nyang aman. Maka ibadat nyan nyang paleng ringan. Tatawaf han ék. Ya, taseumayang han ék, tatawaf han ék. Taduek ikeue Ka'bah ngieng Ka'bah. Ngieng Ka'bah nyan ibadat. Ya, nazar kepada Ka'bah, ke Baitullah nyan ibadat. Ibadat. Ya, jadi hana ceulah, hana ceulah nyang hana. Pat oh kureueng that-that nyan meuhai deungoe tu. Ka keuneuk éh na meuseujid, na iktikaf. Nyang bèk nyang keumuwat. 5 uroe nyan beufull lam ibadat keuban gara. Ya, pertama kelebihan Ramadan, yang kedua kelebihan Masjidil Haram, raya that. Meusapat dua boh kelebihan. Nyoe keuseumpatan baik bagi geutanyoe. Ya, alhamdulillah, tameudoa beuseuhat beubandum dan bèk na nyang halangan, beusempurna ibadah geutanyoe, beumakbul ziarah geutanyoe, dan mabrur umrah geutanyoe, insya Allah taala. Ya, jadi, lôn kira kadang-kadang pun na nyang peureulèe diskusi atau nyang peureulèe neutanyong lam ceulah-ceulah nyang beribadah karena watèe hana trép dan mungkin bacut teuk na peureulèe nyang disampaikan lé mutawif teknis perjalanan, nyan pih urusan mutawif. Ya, kan? Kadang pun na kira-kira nyang jeuet keu pertanyaan nyang na mulaén bak pikiran tentang hal ibadah. Ya. Kiban puna. Tah jeuet nyan kon pakaian. Nyang han geubi pakaian meunucok. Tah jeuet, kalau keuieng jeuet. Ha, hana upu. Ya, silop jeuet, ya. Silop. Berarti di mana hotel pun Nabi yang jeuet boh di minyeuk wangi, ya? Jeuet gohlom taniet. Oh, gohlom taniet, ya. Gohlom taniet jeuet. Nyang han jeuet watèe ka lheueh taniet. Meunyoe ka lheueh taniet ihram, ka lheueh nawaitul umrata wa ahramtu biha, nyan bèk lé. Bèk bèwan bèk lé. Koh u han jeuet lé, bulèe han jeuet leuet-leuet lé. Binatang nyang muwot-wot han jeuet poh lé. Tôb ulèe. Han jeuet tôb ulèe lé. Han jeuet tôb ulèe lé, han jeuet tôb muka lé ureueng inong. Nyoe ka lheueh niet. Masker ubé peureulèe. Ubé peureulèe karena hajat, karena perintah. Jeuet. Mah ibi tamong masjid tu. Lambat. Nyang mulia? Ya. Laén pula lom. Hah? Tapi, nah, tu meunyoe na peue-peue sambil jalan, bèk malèe-malèe bak tateumayong. Lam kawang geutanyoe ramé gurée-gurée, lam kawang geutanyoe ramé ayah, ramé walid, ramé abi, ramé abu. Leungkap geubri lé Allah. Meunyoe hana neuseumayang, nyan ka salah abu. Nah, nyoe keuseumpatan jih, hana peue-peue. Hana teujeuet nyang laén, ipak meutawéh. Neutanyong, nyoe hai pakriban ka nyoe? Kiban urusan ka tanyoe? Ramé teuh, jeuet tadiskusi ulang. Pat nyang hana paih, jeuet tasempurnakan, sabab ramé na ngon tamusyawarah. Nyan. Kitab-kitab meujak-jak dum nyoe. Taeu ureueng tapi kitab dum hana buku. Insya Allah. Ha, kan? Mana pertanyaan? Oh, kiban? Bagi kamoe ureueng inong kan aurat. Jadi apabila, jadi kamoe ka lheueh seumayang, watèe tarah kaki, tarah jaroe pih, tabuka ataupun langsung jeuet lam Tabuka. Tabuka. Kadang-kadang karena lam ihram. Teuhah aurat nyan hana bateue ihram. Teuhah aurat hana bateue ihram. Ma geuyue aurat, nyan hana tatôb aurat, sah teuh. Cuma watèe tatôb seumayang, ubé peureulèe nyan ka hajat. Hana boleh. Karena di dalam ihram, bukan hajat. Hana. Hana ka. Ka. Laén na lom? Ya, mungkin nyoe mantong dari ulôn tuan, mohon maaf di atas segala kekurangan. Terima kasih di atas kebersamaan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syekh Mutawif perlu disampaikan teknis perjalanan tadi. Bah, koper-koper. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, tamu Allah dan tamu Rasulullah yang saya muliakan, untuk teknis perjalanan kita.